Helo, Jeremy Griffiths ydy fy enw i. Fi yw'r cyfarwyddwr gweithredol caBan, sef ganolfan hyfforddi athrawon yma yn Brifysgol Bangor. Dwi wedi bod yn athro ac yn dysgu ers rhyw 35 o flynyddoedd erbyn hyn, a dwi wedi mwynhau bron iawn pob diwrnod. Mae o'n yrfa ffantastig os ydych chi'n chwilio am rhywbeth diddorol a rhywbeth sy'n gwneud gwahaniaeth i bywydau pobl eraill. Yma yn caBan, dyn ni'n cynnig 3 cwrs. Cwrs BA addysg, sef cwrs 3 mlynedd lle fyddwch chi yn dod yma siŵr o fod o ysgol efo lefelau A. Hefyd, dyn ni'n cynnig cwrs TAR, sef i rai o'n chi sydd wedi graddio. Dyn ni'n cynnig cwrs TAR addysg cynradd ac addysg uwchradd. Ac o fewn yr addysg uwchradd, dyn ni yn cynnig pob pwnc yn y cwricwlwm, deud y gwir. Hefyd, mae yna adran gweithgareddau awyr agored, ac os dymunwch, fedrwch chi cyfuno'r 2 cwrs efo'ch gilydd. Dyn ni yma yn Bangor, a mae hwn yn lleoliad arbennig o dda ar ffiniau y Parc Cenedlaethol ac ar ochrau Menai Straits sydd yn dŵr sy'n gwahanu Sir Fôn efo gweddill Gogledd Cymru. Mae'r brifysgol yn cyfeillgar iawn ac wrth gwrs mae yna awyrgylch a mae yna dwyieithrwydd yma. Mae yna lot o Gymraeg yn cael ei siarad yn Brifysgol Bangor. Hefyd, os ydych chi yn rhywun sydd yn hoff iawn o ymuno â clybiau, mae yna llwyth o clybiau wedi cael eu trefnu ac yn cael eu rhedeg gan y myfyrwyr. Felly, os ydych chi eisiau dod yma i ymuno ni ar y cwrs efo y cwrs gradd, fydd rhaid i chi trio anelu am 120 o pwyntiau ICAS, neu os ydych chi wedi graddio, bod gennych chi gradd mewn pwnc sydd yn ymwneud efo'ch dewis i fod yn athro. Felly, dyna'r oll dwi eisiau ddweud, ond dwi'n edrych ymlaen, ga i ddiolch i chi am edrych ar y fideo yma, a dwi'n edrych ymlaen i weld chi wyneb yn wyneb gobeithio yn fuan yn y dyfodol. Diolch yn fawr a hwyl.